Бүгүн биһиги Ыстапаан Сивцев Доллу туһунан ахтыахпытын, аныахпытын баҕаран олоробут. Быйыл кини баара буоллар 75 сааһын туолуо этэ. Биһиги кабинеттан барбыта 4 сыл буолла. Степан Николаевич Сивцеви билбитим уонна билсибитим ыраатта. Бастакытынан төһө даҕаны кини миигиттэн элбэх сыл балыс буоллар, биһиги иккиэн Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлү орто оскуолатын выпускниктара буолабыт. Бэһис кылааска кинилэр начальнай оскуоланы Күөлэркигэ бүтэрэн бара кэлбиттэрэ. Бастаан туспа кылаас буолбуттара, үстүү кылаас этэ, параллель. Онтон тохсуска биһигини араарбыттара тылга, математикаҕа уонна айылҕа үөрэҕэр интэриэстээх оҕолор. Оҕолор бары өтө үксэ үчүгэйдик тэҥҥэ үөрэнэр этибит. Онно мин тоҕо эрэ гуманитарнай диэҥҥэ барбытым. Ааҕарбын таптыыр этим уонна онтон Ластапанныын бииргэ үөрэммиппит. Онно старостабыт этэ наар. Ону мин кинини мой вечный староста диэн этэр этим. Миэхэ наар старосталаан кэллэ. Степан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан спортсмен этэ. Спортка кыттааччы, тустууга, сүүрүүгэ уонна ити ахсыс, тохсус кэнниттэн сүрдээх үчүгэйдик туризмҥа күрэхтэһиилэр саҥардыы саҕаламмыттара. Ити 66 эҥин сылтан. Онно наһаа үчүгэйдик бэлэмнииллэр этэ физкультура учууталлара уонна география, биология учууталлара. Онно постояннай олох наар хас да сыл кыттыбыт команда оройуоҥҥа бастыыллар игин этэ. Онно биһиги спортсмена охсон ымсыыран эрэ көрөр этибит. Онон оҕордаҕыттан куруутун ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэйэтин дьарыгын, бэйэтин туох эрэ интириэһин булан куруутун оннук оннук этэ кини. Сипсев Степаны диэххэ биһи били оҕо эрдэхпититтэн билсэр буоламмыт Степаны мин тохсус кылааска үөрэнэ сылдьаммын Төҥүлү оскуолатыгар көрбүтүм. Ол онно фестивальга оскуола оҕолорун туохтара бэлэмнэниилэрэ диэххэ дуу оччолорго Виктор Иванович Никаноров бэлэмнии сылдьар этэ. Ону Наахараҕа үөрэнэ сырыттахпына манна сахалыы ыллыыр оҕо баар үһү диэн булан ылан кэлэн ыҥыран илдьэ барбыта төҥүлүгэ көҥүллэтэн ол онно тиийэн бараммын дьэ били оҕолору барыларын көрбүппэр куордаахтар. Сценарийдаах курдук суруллубут кэнсиэр, хоһоон ааҕыыта киирбит нүөмэригэр кини Олег Кошевой маннык монологун кэпсээбитэ. Маннык кэминэн баран иһэр этэ революция буолуута, Аҕа дойду сэриитэ диэн. Онно олоҥхону эмиэ туруорбуттара, балеттан үмэн күөлээбиттэрэ чурумчукуттан оҕолор. Үчүгэй баҕайытык онно кыттар этилэр, төҥүлүлэр. Онно барытыгар да кини артыыс буоларын улаханнык билбэтэ буолуо оччолорго кини онно хайдах эрэ кырдьык эмиэ уратытык көстөр эбит. Онно холобура элбэх оҕон күлүүр даҕаны, ыллыыр даҕаны этилэр. Ол гынан баран ол биһиги хуорбутуттан, биһиги концербытыттан Степан Николаевич уонна Степанида Ильинична тахсыбыттара. Ол хордарыгар буоллаҕына төрөөбүт дойдум Төҥүлү диэн ыллыыллар. Ону буоллаҕына бу ырыа тылын Степа айбыт эбит. Мин саастыыта оҕо оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар киһи тохсус кылаас буоллаҕа дии. Ону наһаа сөхпүтүм, уу, талааннаах баҕайы уол эбит диэн. Бу төрөөбүт улуу алааһын Төҥүлү эбэни олус таптыыр буолан, Кини кэрэтин кэрэхсээн туран наһаа үчүгэй хоһоону суруйан хаалларбыта. Сэттис кылаас 14 саастаах уол. Ону бу төрөөбүт дойдум Төҥүлүм диэн хоһоон. Ону учуутала Никаноров Виктор Иванович мелодияҕа түһэрэн ырыа оҥорон билин гимн курдук ылланар хас түмсүү, хас дьон-сэргэ тоҕуруйбут сирдэригэр бырыа куутун ылланар. Ол эмиэ көрдөрөр Степан Николаевич чахчы улахан талааннааҕын. Онон кини адьас оскуолаҕа үөрэниэҕиттэн, кыра эрдэҕиттэн Мэҥэ Хаҥаласка биллэр оҕо этэ. Онно көрөргө холобура кини 14 саастааҕар төрөөбүт дойдум Төҥүлү диэн хоһоону ити биир бастакынан айбыт эбит. Учууталлар сорудахтарынан кини суруйбута. Оччолорго биһиэхэ оскуолабытыгар хор баар этэ, улахан күрэхтэһии буолар этэ. Холобура, Өктөөп революциятын пиэһэн сыла 67 сыллаахха буолбута. Ол онно кини ити хоһоону суруйбута. Оҕо сылдьан. Ону биһи олох да билбэккэ да хаалбыппыт. Ол гынан баран ону ыллыыр этибит. Хорунан мин ол хорга турааччы буолааччыбын хаһан эмэ. Ыстапаан диэн. Ыстапаан кырдьык быһыаҕа сахаларга сибилигин толкуйдаан көрдөххө эпоха буоллаҕа диэн. Эпоха. Дьикти киһи. Сэттис кылааска ыһыллан 14 саастаах киһи дойдум миэнэ төҥүлүм диэн ырыа ырыаны суруйар. Төҥүлүтүн туһунан. Бу ырыа Төҥүлү оскуолатын гимнэ буолуохтаах диэн. Ону баар бу передачаны көрдөхтөрүнэ баар Төҥүлү оскуолатын гимнэ оҥоруохтара. Кырдьык, эдэр баҕайы киһи, эдэр оҕо буоллаҕа дии. 14 сэттис кылаас оҕото бу ити итинник тыллары суруйар. Ол аата киниэхэ айылҕаттан эрдэ бэриллиэ киһи. Олус ити талааннаах дьоннор талааннай эрдэттэн этэргэ дылы хайда тэһиэн кинилэри хамсатар, кинилэри үчүгэйи, кэрэни таба көрөргө, ойуулуурга күһэр эбиттэн мин олох толкуйдуубун. Это кини бастаан дьиҥинэн омук тылыгар туттарбыта уонна онно киириэ этэ гынан баран хайдах эрэ чэ баалынан тиийбэккэ киирбэтэх этэ. Ол иһин медучилищеҕа киирбитэ. Ол медучилищеҕа киирэриттэн кинини армия албыттара. Онно кини армияҕа барбыта уонна доруобуйатынан өр баҕайы эмтэнэн баран саас төттөрү кэлбитэ. Ол кэлэн баран юридическайга киириэн баҕарар этэ, быһыылаах этэ. Онно биһи наһаа улаханнык маннык доҕордоспот этибит. Улаханнык оннук туох да биһиэхэ маннык перспектива баара биллибэт этэ диэххэ. Онно кини туохха артыыс үөрэҕэр киирээри баран иһэн ити артыыска ол дьыл хомуйар буолбуттарыгар сөп түбэһэн туттарсан бастакы наборугар аҕыйах уонча оҕону бастаан ылбыттарыгар кини киирбит этэ. Онно да мин үөрэххэ киирэргэ эмиэ уруога киирбитим. Ол биһи биллэн турар соһуйбуппут хайдах дьиибэргээбиппит кырдьык Москваҕа уонна артыыска диэн биһигиттэн Төҥүлүттэн. Онтон кэнники көрбүтүм олоҕо Степа биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ туттарсан Москваҕа Щепкин аатынан театральнай училище артыыс үөрэҕэр киирбитэ. Ол курдук үчүгэй баайтыктан үөрэнэн бүтэрэн кэлбиппит. Ол кэлэн баран кини Ньурба театрыгар үлэлии барбыта. Хайдарын аһаа элбэҕи аахпыт, аахпыт, билбит киһи. Өйдөөх киһи. Оннук киһи биһиэхэ Щепкиҥҥэ кэлэн бииргэ үөрэммиппит. Олох таһыччы этэ. Барытыгар таһыччы этэ. Билиитинэн-көрүүтүнэн өттуа. Уонна бэйэтин киһи быһыытынан уонна ити халайар, тэрийэр дьоҕурунан оннук этэ. Төрдүс бэһис курска биһи суруйсубуппут. Уонна бэһис курсканыттан ыал буолбуппут. Уонна төрдүн сэттэ сылтан ордук бииргэ олорбуппут. Онно ити эпэрээссийэнэн ыйын тахсан баран биирдэ кэпсэтэн биэһэн сыл олорорбут үчүгэй буолуо диэбиппит. Үөрэнэн бүтэрэн бараммыт барыбытын дьиэтигэр сырытыннаран ийэтин кытта билсиһиннэрбитэ. Ийэтин наһаа үчүгэй кыра уҥуохтаах, били соҕотох ииттэҕэ дии уолаттарын өйдөөх баҕайы, һымнаҕыс баҕайы наһаа үчүгэй ийэлээх этэ. Степан Николаевич ийэтэ үйэ саас тухары. Холкуоска үлэлээбит, дояркалаабыт, ыанньыксыттаабыт. 17 ону төрөтөн бон онтон икки уолун илдьэ хаалбыта. 15 оҕото туораабыттара олохтон эрдэ. Кини улахан дириҥ силистээх мутуктаах дьиэ кэргэнтэн да быһыылаах. Ону гастролга бардахпытына уон хоро Ыстапаан, биһи Ыстапааны наһаа үчүгэйдик доҕордоспуппут. Ыстапаан тугар дьиэтигэр элбэхтик ыллыбыт киһибин диэн. Ону олбуоругар киирдэххэ, кинилэр олбуордарыгар киирдэххэ, хайдах эрэ былыргы баҕайыта, былыргы баҕайы. Ити Бүлүүгэ баар буолаллар этэ, Оростургуйа баай туохтара, ампаардара, кини дьиэлэрэ былыргы баҕайы тутуулаах дьиэҕэ олбуорга олороллор эбит этэ. Онно ньиэтэ Биэрэ Биэрэ эмээхин барахан наһаа даҕаны Ыстапаанын таптыыр этэ, наһаа да өһүлүүр этэ. Ас бөҕөнү астаан дьэ биһини маанылаан дьэ туох да наһаа үчүгэйдик хоннорон өрөтөн аһатан иэтэн ытаахтыыр буолар этэ. Кини артыыс быһыытынан театр артыыһын быһыытынан Щепкин кэнниттэн кэлэн баран Ньурбаҕа икки сыл үлэлииригэр уонна Саха театрыгар үлэлииригэр Алтон равнай эгэлгэ бэйэлээх образтары айбыта. Дьон-сэргэ ытыктыыр, сүгүрүйэр уонна улам махтанар артыыһы буолбута. Дэлэҕэ да ол иһин киниэхэ Саха АССР үтүөлээх артыыһа диэн ааты биэрбэтэхтэрэ. Хэттон түркө бүтэрэбит, кини Ньурбаҕа ананар, сэттэн алта сыллаахха манна биһиэхэ театрга кэлэр. Быйыл театрбытыгар 18 сыл үлэлиир. Семен Николаевич Сивцев Доллуну мен 1979 сыллаахха аан бастаан көрбүтүм. Мен оскуоланы бүтэрэн баран Саха театрыгар сыана рабочайынан киирбитим. Онно кини артыыстыы сылдьар кэм этэ. Биир сезон үлэлээбитим. Ол онно буоллаҕына кини элбэх баай оруоллары оонньообута. Уонна оччолорго театр аҕыс спектаклы туруорбута. Аҕыс спектаклы туруораллар, ол быыһыгар сааскы гастролга бараллар, сайыҥҥы уонна күһүҥҥү диэн. Ол быыһыгар өссө оҕо спектакльдэрин туруораллар. Биһи гастролга кинини кытта ким Слепцовтары Марк Дмитриевич, Матрена Васильевна, Анна Ивановна, Михаил Николаевич Гоголев буолан гастролга бииргэ сылдьыбыппыт. Шагинян Бум диэн испиктээкилинэн сылдьыбыппыт. Ол онно Степа бу биир атын ыал уола, мин буоллаҕына кимнээх кыыстарабын, Анна Ивановналаах кыыстарабын. Ону ол тула барар комедия быһлаа. Өр баҕайы гастроллаабыппыт. Степан Николаевич холобура сонордьуттар диэн спектакльгэ Семенов Сунтаар киһитэ суруйбут спектаклигэр буоллаҕына Болҕобус Уйбаан диэн дьаҕа чаҕылхай оруол оонньообута. Ол онно кини дээх талааннаах олох кини гастролга сылдьан кини киирэн кэллэ даҕаны олох зал просто аҥардас хаҥарбакка да турдаҕына күлэр үөрэр наһаа бile хайыыр этэ сэргэхситэр этэ Ол иһин наһаа тыллаах этэ. Тыл, тыл диэн ол куһаҕан диэн киһи эппэт. Кини бу айылҕаттан бэриллибит дьоннор наһаа элбэхтик саҥалаах тыллаах буолаллар бат суруйааччылар оҕолор. Ол курдук наһаа дуохтаат ону кини анекдот курдук кэпсээтэххэ биһиэхэ Коста Барыһап диэн убайа буоллаҕа дии. Ким Нураҕына Коста Барыһап диэн кырдьаҕас артыыс баар этэ. Маннык кутура баттахтаах, тохтоонов олох көмүс уҥуохтаах оттуга дьахай достойный такой олох спортсмен бэрдэ хаамай күүстээх теннисчиппит дуобатчыппыт уонна наһаа элбэх кэпсээннээх этэ. Ону Ыстапаан кэлбитигэр баһыттара кэнники саҥарбат буола аалбыта. Быраата ону Анна Ивановна барахан наһаа туохтаах буоллаҕа дии. Ити үөннээх диэн буотах, били наһаа юмордаах, оны этэр буоллаҕа. Оо, Куостабыт быраатыбыт Степан кэлиэҕиттэн баһыттаран хаҥар боппуолаан аҕалла диэн эптэ. Степан кырдьык оннук олох тохтоло суох саҥарар этэ. Хэптэ бу тохтоло суох саҥарыахха диэтэххэ, оттон тыл күүстээх, тыл баайдаах буоллаҕа дии. Бу Дмитрий Федорович Ходулов 100 сааһыгар анаан киинэ устар бөлөх бу кини төрөөбүт алааһыгар Булгунньах диэн сиргэ кэлэн турабыт. Ини холобур мин бэйэм артист буоллаҕым дии. Постоянно айаҥҥа бараҕын, онно буоллаҕына Мария Васильевна барахсан манна 10 оҕону кытта хаалар буоллаҕа дии. Онон туох бар дьиэ үлэтэ, түбүгэ, оҕолор оскуолаҕа барыылара. Кини ахтыытыгар ол бу атыылана турарын наһаа баҕарарыгар туох диир эбитий бу? Дьэ ким оонньуур эбитэ буоллун бастаан сразу хотуулап диэбэт буоллаа дии. Толкуйдаан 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 баран эһэ аҕатыгар тайанар. Уона хыстарбатах этэ дии. Дорогуна Ньукулайга буоллаҕына кини эмиэ Дорогунов Ньукулай табаарыһын оонньуур этэ. Онно ыттаах киирэрин өйдүүбүн. Ньукулай табаарыһа быһыылааҕа уонна кинини холобура туохха били үлэлэтэ хоту ыытар дьэ ол оруолун ити өйдүүбүн. Сатана уола сааны уоран барбыта куһаҕан. Тиэтэйбит диэн испиктээкилгэ эмиэ гастролга бииргэ барбыппыт били туруоран түргэн баайтыр туруоран онно тиэтэйбиккэ буоллаҕына кини хаҥсыа били мин хамнат чыппын оонньуур мин буоллаҕына тиэтэйбит ойоҕунабын нарыга дьэрэ мээххин быыс кэннигэр сытар ону дьэ ким тиэтэйбиккэ эмиэ Степанаһаан чириэһинэй этэ дьикти баайытык эмиэ туох оруол айан таһаарбыта комическай оруолу айан таһаарбыта. Дяденька, дяденька, у вас машина грязная. Что говоришь? У вас машина грязная. Помыть? Помыть? Ну ладно. Кини айар үлэҕэ туох диэхпитин сөбүй сыһыаннааҕа те артыыттан кини театрга үлэлиирин наһаа сөбүлүүр этэ оруолларыгар наһаа бэлэмнэнэр этэ оруол биэрдэхтэринэ кыра да оруол биэрдэхтэринэ олох наһаа үчүгэйдик оонньуурга кыһаллар этэ артыыстар бары да оннуктар буолуо Кини манна холобур биһиэхэ үлэлии иһиллэн ол саҕана Степан Емельянов директор этэ. Директор туохха бардаҕына уоппускаҕа бардаҕына дуу ханна эрэ уһун командировкаларга бардаҕына замынан солбуйааччытынан куруук Степаны хааллараччы. Биһи ол гастрол буллуурбут тухары Степан Николаевич нарсалайааччына сылдьар этэ. Биһи бригадэбитин нар салайар киһи быһыытынан сылдьара. Ону кини салайарыгар өрүү ол гастроллуу сылдьаммыт төрөөбүт күнүн ылар этибит. Юбилейынан эҕэрдэлиибин! Уонна маннык этэбин, Поповтар кылааннарын биһиги куораттыбыт, мантан ылата эһиги баһылыккыт Сэмэн Сэмилиевич иһэр диэн мин буолабын. Ордук үчүгэй баайтык үлэлии сылдьан мин бэйэм да соһуйан турабын дириэктэрдии бараабыта. Бастаан сыыркаа барбыта. Кини туран бұл ол саҕанааҕы саламта бу саҥа үөскүүр төрүттэнэр сыырканы эн тэрий, эн дьаһай диэннэр ылаллар. Ыстапаан кини директор быһыытынан барар буоллаҕа дии. Ол саҕана ити бэйэбит оҕолорбут Сэргэр Соргуев, Марфа Колесова хайы-үйэ онно кинилэр били туох өттүнэн, творческай өттүнэн сыырканы арыый төрүттэн киирэн барбыт дьоннор. Хөптуа. Элбэх цирка бэйэтэ маннык туспа иһиллэн диэн тугу творческай олохтонноҕо дии. Только онно билигин чөмчөтөр киһи наада. Оннук батта. Ол биллэн турар директор дьыалата. Ол иһин туран буоллаҕына кими Ыстапааны директор быһыытынан ылаллар. Цирка ити 1994 сыллаахха тэриллэр буолбута. Ону биһи соһуйбуппут. Аны кинини директор оҥорор буолбуттарын миэхэ эппитигэр мин наһаа дьиибэргээбитим. Уонна тоҕо онно директор буолаҕын? Циркэ олохто туруо да суоҕа диэх курдук киһи саныыр этэ. Туох да суох буоллаа дии. Онтон суох кини онно анаммыта, анаммыта правительство анаабыта уонна наһаа дьаһаллаахтык үлэлээн барбыта. Бастаан киһилэрин да суох этэ буола. Дьоннору хомуйан, ону үлэһиттэри булан, уонна ити дьиэлэрэ суох эрдэҕинэ тугу хайдах эрэ гараж дуу, туох дуу үөһээ этээстэрэ тэрилтэ дуу буолбут дьиэтин ылан туруорсан, ону барытын ситиһэргэ биллэн турар кини наһаа улахан оруоллаах дии саныыбын мин испэр. Уонна ол кэмҥэ кини сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үлэлиир этэ. Бастакы президеммит Михаил Николаев мин кадр билимни департамеҥҥа үлэлии сырыттахпына, бу 94 сыллаахха саха циркэлин тэрийэр туһунан кини указ таһаарбыта. Россиятааҕы карандаш мастерскойугар 12 канатоходеһы үөрэххэ ыыппыппыт. 12 эдэр оҕолору. Ол оҕолор үөрээбиттэрин кэлэн бараннар сүрдээх үчүгэйдик таһыалаахтык тахсыылаахтык дьон-сэргэ махтан ылан тураннар Россия үгүс куораттара сылдьыбыттара, улаханы биллибиттэрэ-көстүбүттэрэ. Аан бастаан кини туохха сыырка үллэригэр условия наһаа ыарахан этэ. Туох да суох буоллаҕа дии. Кураанах. Ону ити автовокзал таһыгар эргэ гаражтар бааллар этэ. Ол гаражтары силбээн, холбоон, ол аттыгар биир туора таас дьиэ баар этэ, ону холбоон илбээн кини бэйэтэ дьэ олох наһаа ону-маны булар-талар, сибээһин олохтуур, дьонун кытта олох сатаан кэпсэтэр. Холобур, оччотооҕу Восток техмонтаж диэн улахан тутуу тэрилтэтин үлэлээбит оччотооҕу вице-президент Спартак Борисовы кытта кини холбооччута Суслов диэн кытта уопсай тылы булан ол эргэ гарааһы циркэ оҥорорго дьэ сүрдээх сыллаах ылбылаан ыыппыта уонна кинилэр улахан көмөнү ылбыта диэн этиэхтээхпит. Ону хайдах эрэ кэпсэтэн эптуа. Онно цирканы бастакы цирканы онно оҥорор. Онно аһыллыытыгар барыта бэйбээтин дьоннорун ыҥыра сылдьыбыта. Онно кэлэн биһи дьэ сөҕөн-махтайан бөҕө. Ол дьиэҕэ арена тэрийбиттэрэ, сыана оҥорбуттара, үөһээ этээскэ хостору, кабинеттары тэрийбиттэрэ уонна сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Онно Марфа Колесова уонна Сергей Расторгуев биһиэхэ наһаа элбэхтик сылдьар этилэр, үөрэн-көтөн кэпсэтэн үлэлээбиттэрэ. Уонна ол иккис сылыгар дуу 96 сыллаахха күһүн биир ыйы быһа Аляскаҕа гастрол курдук омуктар аҕыйах ахсааннаах омуктар фестивалларыгар үчүгэй баҕайытык кыттан кэлбиттэрэ. Онно циркэ олохтоммута аҕыйах биир-икки сыл буолар уонна интэриэһинэй баҕайы бэриниилээх баҕайы ити самодеятельность таһымыгар буолан баран сүрдээх интэриэһинэй этэ көрөргө. Ити Колосов даҕаны, атлеттар да баар этилэр, үҥкүүһүттэр да бааллара. Ол барыта Степан маннык хайда эрэ толкуйунан наардан наардааһынан тэриллибитэ буолуо дии саныыбын мин. Уонна ити кэмтэн ыла кини сыырка баар буолуоҕуттан Кытайга оҕолору үөрэттэрэри үөрэттэрэр идеяны наһаа тутуспута. Бастаан кини хаста, хаста да бэйэтэ эмиэ сылдьыбыта. Онтон кэлин саамай улахан дуогабардарын түһэрсэллэригэр Матвей Васильевич барсыбыта. Уонна кини онно Матвей Васильевич барсыбыта наһаа үчүгэй. Кини тылын-өһүн наһаа үчүгэйдик иһиттилэр. Уонна кини Кытай историятын кинилэргэ наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ диэн эппитэ. Онон 1996 сыллаахха биһиги сүбэлэһэн бараммыт Хабаровскайынан Харбинаны Пекиҥҥэ бардыбыт. Мин оччолорго ол департамент быһыытынан командировка өттүн барытын төлүүбүн. Ол дьамыт дьэ Кытай циркатын генеральнай директора Лин Тян диэн кини кытта кэпсэтиһии буолла. 1994 сыллаахха биһиги республика президенэ Михаил Николаев Кытай самай муҥутуур улахан тойонун Кытай Народнай Республикатын председателин Дендеминни кытта көрсөн турар. Ол көрсүүтүгэр кини бу кадр боппуруоһа эмиэ таарыйбыт эбит. Ону биһиги санатаммыт, ол гынан диэттэги санаттыбыт. Биһиги бу Россияттан Саха сирин президенэ кэлэ сылдьан Дендемини кытта көрсүбүтэ уонна кадр боппуон таарбыт. Киһибит ол сымнаан хаалла. Вот. Уону туол кинилэр туохха улахан ол салааччы этиитин хаам улахан киһилэр буолла. Ону, конечно, безусловно өйүүллэр, биир тылы суох. Онон дьэ туохтаан этэн кэпсэтиһэммит сайын кини тугун таллаҕа сайын биһиэхэ туох ыытыах буолла. Комиссия биэс хас киһилээх, түөрт биэс киһилээх. Олор кырдьык кэлбиттэрэ. Ол кэлбиттэрэ биһиги Степан Николаевичтыын 400 оҕону сэттэ сааты 11 саатыл хаастаах 400 оҕону мунньубуппут. Ол 400 оҕоттон кытайдар бэйэлэрин методикаларынан бары оҕо сүүрбэр оҕону таланыллар. Ол баралларыгар ол оҕолору Степан Николаевич бэйэтэ илдьибитэ. Онно илдьэригэр эмиэ докумуона табыллыбакка эрэйдэммитэ аҕай. Ол сүүрбэ оҕолорбут дьэ үөрэнэ барбыттара. Сэттэ сыл үөрэнэн бараннар, сэттэ сыл үөрэнэн бараннар кэлэннэр Саха сиригэр уонна Россияҕа аан дойду тиийэ тахсыбыттан бэккэ диэн бары билэҕит. Степан Николаевич ити киинэҕэ кэлиэн кэлиэн иннигэр онон циркаҕа хайдах эрэ ити эмиэ туох баар бэйэтин өйүн-санаатын, былаанын барытын хайда эрэ оҥорон оҕордук үлэлээбитэ. Онтон ити цирка дьиэтэ тутуллуутун, цирка миэстэтигэр онно Спартак Борисов мэринэн олордоҕуна хайда эрэ ити билиҥҥи турар цирка миэстэтэ мөккүөрдээх игин эбит этэ. Ону кини ити дьиҥинэн ити ким да үлүннэрэн да киэргэтэн да эппэт. Кини Никулины кытта көрсөр идеяны эмиэ бэйэтэ толкуйдаан, кини 80 сааһа буоларыгар, оннонно киниэхэ постпредствоҕа үлэлиир кини доҕоро Сазонова көмөлөһөн үчүгэй баҕайытык Никулины кытта көрсөн, ол бастаан олох кими да көрсүбэт диэбиттэрин үрдүнэн кэпсэтэн хайдары түбэһэн бэйэтэ эрийэн Никулиҥҥа эмискэ түбэһэн тиийэн итинник кини Никулины көрсүбүтэ. Уонна ол циркатын боппуруоһун сирдэрэ мөккүөрдээҕин бэлиэтээбитигэр биһиги хаһан эрэ Никулин эппит этэ биһи хаһан эрэ Дьокуускайга сылдьыбыппыт, шапито турарбыппыт игин диэн. Уонна ол биһиги мэрбит Спартак диэбитигэр но я болею за Динамо диэн күлбүт этэ. Вот. Уонна Спартак Борисов төрөөбүт күнүгэр эҕэрдэлээн, итинник үчүгэй баҕайытык кэпсээн, бу эһиэхэ бу сахалар цирка тэрийээри сылдьалларын наһаа сөҕөн уонна интэриэһинэй диэн бэлиэтээн эппит этэ. Онтон цирка миэстэтэ чопчуланан хаалбыта. Ол күн илии баттаабыта дииллэр. Бу мындырын көр. Бу тугун били тугун хайда эрэ кини өтө көрөн кадры вопроһун быһаардахпытына сөптөө бу биһиги туохтан салгынтан билигин цирканы тэрийиэхтээхпит диэн бээ кырдьык салгынтан тэриллибит дьыала буолла цирка. Ол курдук кини түөрт сыл дуу, алта сыл дуу үлэлиир, дьэ уонна туран буоллаҕына аны саха фильми тэрийии буолла. Ол саҕана ким ким Өндөрө Саабыс министр, министр буолан баран бу саха фильмҥэ дьэ кими директор эмиэ тугу туһуох халгын буолла, тугу да уох буолла. Бу киинэ диэн наһаа затратно дьыала буоллаҕа дии. Техниката туга барыта сөптө. Онньа гынан туран буоллаҕына Ыстапааны, Ыстапааны туран буоллаҕына 98 сыллаахха Өндөрө Аабыс директорынан оҥорор. Саха фильм кинокомпания кини 1998 сыллаахха ананан кэлбитэ. Оччолорго буоллаҕына бу кинокомпания 92 сыллаахха тэриллибит буоллаҕына алта сыл иһигэр алта сыл буолаат кини 98 сыллаахха кэлбитэ. Быһанаан көрдөҕө киһи сөҕөрө диэн Михаил Ефимович Николаев ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр Саха национальнай государственнай киинэ хампаанньатын тэрийэр. 98 сыллаахха Степан Николаевич кэлэрэ биллэн турар ол ыһыллыы-тоҕуллуу содула күүскэ биллэр кэм этэ. Хамнас төлөммөт, үлэ, үлэ тахсыбат кэмигэр үрдээх ыарахан материально-техническэй база барыта ыһыллан турар кэмигэр Степан Николаевич кэлэн, мин санаабар, Ити үлэлээбит сылларыгар кини бу компанияны чөлүгэр түһэрэн, материальнай базатын эрэ буолбакка, творческай потенциалын туһанан саха бастакы киинэлэрэ холобура хара мааска буоллун, аха снайпера буоллун, илмин дүнэн туруйалар, дьикти саас, оҕонньор, дьараплаан, элбэх-элбэх киинэ уһуллубута кини кэмигэр. Постанан баазабыт наһаа эргэ. Бу сарайдар, олбуордар бары наһаа эргэлэр. Онон айа саҕайах кэмиинэн саҥа баазаны тутуохха наада. Дьаҥ-дьаҥынан Ыстапаан дьэ туох да билиэтэргэ дылы кини халайар талаана итиннэ улаханнык киэҥник туохтанар биллэр уонна онно сөп түбэһэр дьэ саха фильмэ оҥорон таһаарар. Эмиэ салгынтан техника бөҕө, аппаратура бөҕө, онтон киинэ диэн аппаратура буолар. Ну быат аппаратура буола, камера туох бөҕөнү тохтоон. Аны бу үлэлээбит кэмигэр ити 33 уус-уран киинэни уһултарар. 33 Хепте. Уонна туран буоллаҕына хас хас диэппитий доҕор? 33 туох ону кытта туран буоллаҕына элбэх баҕайы сүүрбэттэн тахха отучча быылаах эмиэ документальнай киинэни уһултарар. Бу күүстээх үлэ буолбатах. Онтон бу кэнники дьэ саха фильмҥэ кэлэн эмиэ бэрт элбэх ыарахаттары көрсүбүтэ. Уонна кини тэрээһиннээх киһи буолан, үлэтигэр дууһатына ыалдьар киһи буолан, бу саха фильмэ дьэ улаханнык кини хамсаппытын этиэхтээхпин. Ол курдук аҥада ити биир туох киинэ туһунан этиэхпин баарабын. Холобур, бу элбэх саха 4 сыллаахха олунньу хүрбүө сылатыгар Иилмэн күөлгэ өлөн турар. Онно улахан күөлгэ ол онно дьэ ол ким Неймохов Егор Неймохов диэн туох суруйан турар кинигэ уонна кини туруорсуутунан уонна кини рекомендациятынан бу Никита Ржаков онно ыһыдьыспыта кини наһаа олох улахан көмөлөөх Ржаков Никита Ыстапаанныын дьэ Петербурга тиийэ сылдьыбыттара биһиги Ильмень күөлгэ бара сылдьыбыппыт вертолетунан туохха ол Ильмень күөлү облет оҥорбуппут. Иван Николаевич Сивцев бу саха киинэтэ баар буоларыгар, кини бастакы хардыылары оҥороругар, кини базаланарыгар, съемочнай техника бөҕөтүн атыласпыта, бу оннооҕор Лена кинотеатры оччолорго ылан биэрбитэ. Кини Вячеслав Анатольевич Туровка приемҥа киирэн, үрдээн документ бөҕөтүн оҥорон, бу Лена кинотеатра оччолорго саха фильмҥэ биэрбиттэрэ. Ол билигин бу бүгүҥҥү күҥҥэ үрдээн туһалыы турар дии саныыбын. Вот, оннуттан материально-техническэй базата кини ити эргэ цирка диэтин эмиэ павильоҥҥа диэн ылан биэрбитэ, анарааҥҥы кинофонда диэтин икки тэрилтэни холбообута. Ити барыта кини ырааҕы өтө көрөрүттэн, үрдээх толкуйдууруттан тахсар этэ. Бу Ыстапаан холобур эттэ. Ордук бу икки улахан тэрилтэ атахтарыгар турууларыгар туох даҕаны сыралаахтык үлэлээбит. Аны кадр боппуруоһа. Бу Никита Михалкову кытта эмиэ олох хайдах эрэ ыкса доҕордуу сыһыан олохтуур, кини көмөтүнэн туран буоллаҕына бу сүнньүнэн Санкт-Петербург киинэ үөрэхтэригэр онно оҕо бөҕөнү, кадр бөҕөнү үөрэттэрэр. Инньэ гынан дьэ бу киин сирдэргэ биһиэхэ ол саҕана наһаа элбэх оҕолор үөрэнэн кэлэллэр, ол гынан баран тоҕо эрэ туохха эрэ сөп түбэспэххэ элбэх оҕо холобур хаамыталаабыт түгэннэрэ, көннөрү хаамыталаабыт түгэннэрэ эмиэ баар. Ол баҕар икки өттүттэн бэйэ-бэйэни өйдөһүмсүйэн буолуон сөп гынан баран син биир саха саха фильм атаҕар турар. Дьэ кырдьык үчүгэй кэпсэтии таҕыста. Уман дьэ Стахановты үлэлээбит дьоннорбутун кыра да буоллар биһи бириэмийэлиэхпит Арсен таҥаһынан Степан наһаа элбэҕи оҥорбут киһи. Кини саха фильмы киирээт даҕаны туох диэбитэ. Мин театрым испиктээкиллэрин хайдах эрэ киинэ таһымынан уһулан туох үйэтитиэхпин баҕарабын диэн. Биһиги театры кытта биир ситимнээхтик үлэлиибит. Ол курдук театрга үлэлиир артистар биһиги иннибитигэр уһуллубуттара. Уһулла сылдьаллар уонна уһуллуохтара да турдаҕа. Степан Николаевич вообще таһымнаах киһи диэтиэххэ наада. Холобур, таһымнаах да киһи буолан, холобур, кими кытта Никита Михалкову кытта, вот, Юрий Никулины кытта, вот, Михаил Пуговкины кытта, Александр Абдуловы кытта итин дьону кытта кэпсэтиһэргэ мээнэ тугунан чалапаайдан кэпсэппэккин балачча таһымнаах буоллаххына итини кытта самылыһыахха сөп уон өйөбүл ылыахха сөп. Онон Степан Николаевич барыттан бата таһымнаах киһи сатаан кэпсэтинньэҥ дипломат сатаан дьону кытта булан тылы уопсай тылы булар ол эргиччи талааннаах киһи дьигинэн. Киһи быһыытынан Степа туох да үөрэн-көтөн да туох бөҕө буолла дии. Аламаҕай, ханаабытын барытын киһиэхэ онтон холобура кыыһырдаҕына даҕаны сырайгар этэр. Олох бал-бааччы хайдах баарынан сырайгар этэр. Бэрэ, ити глава бу диэбиттэр дуу? Ити та или баттамата дьаҕалара мана. Аҕа манна. Толи баттаматай. Чэ да ханнан эрэ да аяс. Юбилей буолара кэллэ туота таккалык аяс былакааттакын ийэ суоҕа десе. Уручкам. Бар бар бар. Ханна бар эрэ этибити? Апанастаха бар блин. Көлүктер да бинебине дэтээбисилер. Ханна дедин? Апанастаха. Я сказал, бардыбыт Апанастаха. Бардыбыт. Свободта. Свободта да. Я сказал, свободта диэн. Оля сордо болар эбит. Асыл ас ыксыбыт. Ас. Оля чыккыма яны. Олар, олар. Кел бөскөle ыл ас. Кел мына. Чека. Ас Ёлкин. Ас. Оля накаста болар. Түргенdik ыксыбыт. Аннын, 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 аннын кытаатын. Апанас акыбаты батты. Кэллим, кэллим, кэллим Апанас. Кэллим да. Апанас. Апанас. Ону били мин кинини кыра оҕо эрдэҕиттэн билэр буоламмын ол кини холобура кыырдаҕына айын даҕаны туохтаабат этим улаханнык ханаабы диҥин ууран хомойбо диҥин этим. Дьэ онтон отороҕус үөрэн-көтөн аҕан кэпсэтэн турар. Онон киһи кинини кытта туохтаабат. Аһарынан кэбиһэр начаас баҕайы. Уонна сүрдээх туох баарынан өрүү көмөлөһө, кэпсэтэ эҥин сылдьааччы уонна оҕолорун, бииргэ үөрэммит оҕолорбутун ийэм бартын поддержкалыы сылдьааччы. Киһи быһыытынан туох да олус көнө, судургу, олох күдөпчилэммит киһи этиэххэ наада. Итэҕэһи быһа олох сөбүлээбэт уонна сорох дьон атын дьон курдук итэҕэһи быһаҕы онтон-мантан кистии саба сатаабат. Ким да улахан даҕаны холобурта буоллар, ким да буоллун, быратыыстаах ханна да буоллун, сириэнэ саҕана ханна баҕарар. Ол да иһин булуон сөп баҕар ол үлэлиир кэмигэр ну ардыгар син арааһынай утарыта турсуу баар этэ. Ол барыта онтон үөскээбитэ диэн мин толкуйдуубун. Кини итэҕэһи олох тулуйбат ким да буоллун, кини табаарыһа да буоллун, ким да буоллун, олох баары баарына малтаччы этэр саҥалар кыахтаах киһи. Кини буоллаҕына салайар ньыматын сөбүлээбэттэр этэ. Ол гынан баран кини ыһыллыы-тоҕоллуу кэмигэр инник гымматаҕа эбитэ буоллар, барыбытын имэрийэ-томоруйа сылдьыбыта эбитэ буоллар, биллэн турар, үлэ кыайан тахсыбат. Байыаннай балаһыанньа курдук үлэлээн ааспыппыт. Кини сорох өттүнэн дьоҥҥо хайдах эрэ өйдөппөт өттө, хайдах эрэ дьону эмиэ сүгүн маннык бэйэлэрин маннык тугу эрэ оҥороллорун кини бобор эбэтэр маннык атын хайысхаҕа туһаайар буолуон сөп. Ол гынан баран кини үлэһит киһи салайааччы быһыытынан бэйэтэ ити кинигэтигэр да суруйбутун курдук ханнык да киһини маннык кириитикэлээн суруйбатаҕа даҕаны оттон маннык кытаанах соҕустук кэпсэтиилэр ханнык баҕарар түгэҥҥэ баар буолуохтарын сөп. Ол иһин дьоннор мин санаабар үксэ Степан Николаевиһы ытыктыыр этилэр. Уонна киниэхэ хайдах эрэ кини быһаарыылаах этиитигэр болҕомтолоох буолар этилэр. Уонна итинник диэкини булар эми уустук оҕус буоллаа булу. Чоколубур Степан Николаевич бэйэтэ туох эмиэ научнай степеннээх кандидат искусствоведческих наук диэн эттэ. Аны кэргэнэ буоллаҕына Парасковья Васильевна доктор наук профессор. Аны уола буолла аатырбыт кардиохирург Захаров вот Петр Иванович үлэлиир кинаһаамы уҥа илиитэ, ол эмиэ кандидат медицинских наук. Аны кыыстары буоллаҕына туох биологическай наука кандидата, доцент, биохимик. Онон ким билэр да биһиэхэ бу саха сиригэр дьиэ кэргэн барыта учуонай степеннээх дьону араа ыалы булар уустук ос буолла була дии саныыбын мин. Ыстапаан. Ыстапаан үлэ бөҕөнү үлэлээбит. Аны ол саҕана Михаил Ефимович этэн турар. Олох сөпкө эппит эбит. Билиҥҥи халайааччылар бары хаамый кырата кандидат наук буолуохтаахтар диэн. Эбэһэ наукаҕа наукан билигин үлэни-хамнаһы наука наука таһымынан бартын салайыахха наада. Наука таһымыгар киллэриэххэ наада. Мэнэ холор бу тугунан буотах сахалыы үйүнэн бартын наука таһымынан науканы улахан чугаһатыахха наада диэн кини бээтин бу тэрилтэлэрин салайааччыларыгар туран салайааччыларыттан бары хайаан даҕаны наука сыһыаннаах буолуохтаахыт кырата кандидат наук буолуохтааххыт диэн. Биһи бэйэбэбитин наһаа үчүгэйдик билэр буоламмыт ол дьиҥинэн хайдах эрэ олоххо бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр дьоҥҥо оттон тирэх уонна хайдах эрэ биир өттүттэн киэн туттуу, иккис өттүттэн хайдах эрэ түргэнник өйдөөһүн, аһыныы баар бэйэ-бэйэбитигэр. Онон холобура мин Ыстапааны хаһан эмэ эн наһаа элбэхтик үлэлиигин диир этим. Миигин эмиэ кини хаһан эмэ наһаа да элбэх үлэлиигин диэччи. Ол гынан баран биһи хаһан даҕаны биһиги иккиэн наһаа элбэх үлэлиибит диэбэтэх диэбэппит. Холобура биһи бэйэбитин туспа көрөбүт уонна үтүө өттүбүтүн бэйэ-бэйэбитигэр хайдах эрэ тан ис сүрэхпититтэн сөбүлээн, таптаан туран ылынарбыт буолуо. Оттон аҕам биһиэхэ биир дьиэ кэргэммитигэр саха ыалын быһыытынан оттон тутаах киһи буолла дии. Биһи элбэҕи билэр, көрөр, барыны барытын атыыр. Ол кыра эрдэхпиттэн кини үлэлиирин көрөр этим. Тыаҕа таххан оттуур этибит. Булка эмиэ миигин кини сыһыарбыта бастакы вот кустуурбун өйдүүбүн. Кини оттон бэйэтэ дэриэбинэттэн тахсыбыт киһи буолан дойдутугар эбээһэ улахан этэ. Олен сайын айанаарына дьэрдибит. Оннук. Доллу нэһилиэгэр аха. Онтон ол кэлин төрөбүт дойдутун аатын бэйэтигэр псевдоним гынан дьон дьон сэргэ онон билэр Доллу диэн. Оттон аҕам туох амарах сүрэхтээх аҕа этэ. Кини уонна туох диэх хоһуй кытаанах буолар була кытаанах буолар, нохтоҕуна мөҕүөн сөп. Ол гынан баран таптыыр, атаахтатар этэ элбэхтэ. Мен аҕа диэн үөрбүт киһи буолабын. Кини аҕалартан аҕа диэхпин сөп. Миэхэ холобур киһи буолар, наар. Ну, элбэҕи үлэлиир этэ, ол иһин холобур дьиэтигэр кини хороҕор артыыстыыр эрдэҕинэ гастроллуур этэ элбэхтэ. Биһиэн кэтэһэр оҕобутун. Ыраах дойду бардаҕына наһаа үчүгэй киһилэрдээх элээччи. Биһиэн эдьиибинээн минньигэс ол бириэмэлэргэ холобур биһиэхэ суох суоктар, минньигэс кэмпиэт, аас, онньуур ону биһиги олину астынарга этибит. Степан Николаевич биллэн турар биһиги дьиэбитин-уоппутун наһаа үчүгэйдик барытын тэрийэн таҥаспытыгар, саппытыгар диэри наһаа элбэх кэһиини аҕалааччы. Кини ити бары олох бары өттүн билэр диэбит курдук хайда эрэ оннук биһи бэйэбитин эмиэ үөрдэри эмиэ сатыыр этибит бэйэбит испитигэр. Биһи улааттын спектакльлэргэ сылдьарчыбыт. Кэрэдэхпититтэн ийэбинээн, эдьиийбинээн аҕам спектакльлэригэр. Ол иһин ити эйгэҕэ иһин сыһыаннаах курдукпут. Ото бэйэм өттүбүттэн ылар буоллахха мин алтыс ту сэттис кылааска сылдьан лааҕырга сылдьыбытым. Английский язык с театральным уклоном диэн. Ол онно сыанаҕа таххан английскийдыы выступайдаабытым. Онно аҕам эмиэ көмөлөспүтэ. Ол спектакль туруоругар даже режиссерга кини бэйэтин тугун. Үчүгэй сүбэлэрин амаларын биэрэн испитээкэл өссө сүрдүк көстүбүтэ. Туох диэххэ артыыска сыһыаным кыра. Үчүгэйдик ыллаабаппын. Дьиэм иһигэр бу дьиэм кэргэниттэн хаамый слух оһох мин. Оннук көрөйүн. Медицина барбытым. Билин барас идэтинэн үлэлии. Дьонум биэрбиттэрэ мен аабар миэхэ үчүгэй тирэх көмө буолар. Эһэ кыһыннары утуйуо, сайыннары балыктыа, күһүннэри тэллэйдиэ, кыыһырдаҕына харытыа. Бэдэр бэскэ кэтиир, бэркэ бултуур, бөҕө-таҕа көрүҥнээх, боотур курдук күүстээх. Кис сыты тистээх сырбыга бэйэ түгүрүк харахтаах тиикэ уйалаах Чин Кэндэри маскачиэнньэх Кедр арыһыта астаах, кугаатара кистэйэр, кэпсэххэ кутуруктаах. Мастыгы сиэммин. Кыра эрдэхпиттэн мин эһээлээх эбээбэр кэлэн атаахтааһын бөҕө буолар этим. Ол иһин кыра эрдэхпиттэн өйдүүбүн. Кэлэн баран эһээм буоллаҕына миигин дуоматтыырга, саахыматтыырга игин үөрэппитэ. Онно наар кинини кытта оннук харсыһар этибит. Наардыгар оннук биирдэ эмит хотторон ылааччы. Но билигин санаатахпына хоттороро ол миэхэ маннык ханаабын таһараары хайыыр быһылаах этэ. А так оонньуурунан олох үчүгэйдик оонньуура. Өссө Кыра эрдэхпинэ хатыҥ үрэххэ даачалаах этибит. Онно буоллаҕына эһээбинээн ойуурга игин күүлэйдээччибит, мырааҥҥа игин таххааччыбыт, онно чугастыы мыраан баар буолааччы. Аһаа, иккиэн кыыллары олус сөбүлүүбүт, онно ыттаах этибит. Онтон бу манна көһөн баран куоска игин ылбыппыт, игин сэргэх диэн этэ үчүгэй. Аһаа, эһээм миэхэ өйөбүллээх киһи этэ. Туох эмит ыйытыылаах ыйым буоллахпына, туох эмит көрдөһүүлээх буоллахпына, кини барытыннаар көмөлөһөөччү. Хаамай киэн туттарым диэн ити саха фильмҥа үлэлии сылдьыбытынан. Мин то мин өйдүүрбүнэн ол уже ин ханыырбар ол онно сылдьарын ханыыбын директордыырын ол. Эһээбин буоллаҕына иҥин араас үөрүүлээх иҥин маннык көннөрбөр үөрүүлээх моменнар баар ханаан ылааччым. Оо, киниэхэ кэпсиэм этэ, кини наһаа үөрүө этэ диэн кини тугу эрэ мин ситистэхпитинэ, тоҕо эрэ үчүгэй буоллаҕына наһаа үөрээччи ис сүрэҕиттэн. Онно ханыыбын кини наар. Сүрэҕэ суох буолууну үһүбүлээбэт этэ билиһин миэхэ наар уруккаттан этэр этэ үлэ үлэ диэн хаамай киһиэхэ оттон сүрүн киһи үлэлиэхтээх сүрэҕэ суох буолуу куһаҕан оттон мин оннук курдук ону өйдүүбүн оннуттан оҕом аҕам буоллаҕына ынырык дьулуурдаах киһи этэ дьулуурдаах кытаанах санаалаах уонна онтуката миэхэ эмиэ жизненный ориентир курдук буолар кини хайдах элбэх тугу ситиспитэ Кини хайдах олоххо сыһыана, ол барыта миэхэ кэриэс курдук өйбөр-санаабар баар. Онон ити үлэлээн бүппүтүн кэннэ эмиэ киинэҕэ сыһыаннаах улуустан холобура устар любитель киинэҕэ тардыһар эдэр дьоннор эбэтэр идэлээх дьоннор саҥа киинэлэри арыйалларыгар кэпсэтээччилэр. Онно холобура ити Дмитрий Кольцов диэн рядовой Чарин диэни туруорбут режиссер киниэхэ сылдьыбыта уонна ити премьерата буолбутугар кинини киинэҕэ ыҥырбыта. Онно Степан Николаевич киэһэ сиэниниин баран көрбүттэрэ хойутуу этэ. Онно кэлэн баран эппитэ миэхэ махтанна көмөлөспүтэ диэн режиссер аны мин тураммын бокулоннаатым публика диэки диэки кыайан хайыспатым диэбитэ. Кини онтон Сарсыныгар биһи даачаҕа таххан икки хоммуппут, онтон төттөрү куоракка киирэн бараммыт төрдүс күн эбит өрөбүлгэ хонон баран понедельникка кини ити плановай эмиэ көрдөрүөхтээх балыыһатыгар киирбитэ. Онно киирэн баран ити сит суукка иһинэн барбыта сарсыарда. Кини олох бүтэһик күнүгэр диэри өйө санаата наһаа чуолкай этэ, биһиэхэ сыһыана наһаа харыстабыллаах этэ. Биһи хайдах эрэ оҕордук кинини эмиэ наар элбэхтик урук да ыалдьар эпэрээссийэ да элбэҕи барбыта. Сиһигэр, сүрэҕэр, холобура олохаттар. Ону барытын хайда эрэ тулуйан иһээччи. Ол иһин эмиэ оннук диэн эрэнэ ааттыыр этибит. Ол гына бара кини бэйэтэ сэрэйэр этэ, миэхэ эппитэ аны мин хайдах эрэ кини санаатын өрө көтөҕөөрү атыннык этэн эмиэ күлэн-үөрэн барбыппыт. Оттон барбытын кэннэ санаатахха хайдах эрэ наһаа уратытык бу орто дойдуттан барбыт эбит. Сарсыарда эрдэ туран тугар балыһатыгар атаарбытым мин Василий кэлэн илдьибитэ. Уонна ол сарсын сарсыарда алта чааска ити куһаҕан сураҕы истибиппит. Мин Степаным барбытын кэннэ наһаа хоҕотохсуйбутум уонна оҕолорбутун кытта үчүгэй баатык эмиэ олорбуппут курдук олоробутуттан бэйэм холкубун диэн этиэхпин сөп. Кини уонна биир хайысхатынан бу саха литературатын киинэҕэ экранизациялааһын диэн этэ. Саха литературатын кини олус үчүгэйдик олох дириҥник билэр этэ. Ол иһин буоллаҕына бу кини кини хаҕалаабыта бу саха классиктарын киинэ оҥорон таһаарыы хайысхата. Ол курдук Аанчык уһуллубута, Суорун Омоллоон хас даҕаны айымньыларын уһуллубута, Алампа Хопрунов куоратчыт диэни уһуллубута элбэх инник кыра да буоллар үрдэ дириҥ киинэлэр тахатылаабыттара. Литература нөҥүө үрдэ элбэҕи оҥорбута. Онтон Степан Николаевич наһаа элбэх талаандаах этэ диэн этэллэр. Кини кырдьык син элбэҕи суруйбута. Оттон улахан суруйааччы курдук наһаа элбэх буолбатах гынан баран кини суруйууларын түргэн баайтык оҥорор этэ. Киниэхэ ити саха былыргы өттүттэн, өттүттэн тута хоһуйар, тута этэр, оннук иһигэр оннук эйгэлээх этэ. Интэриэһинэй баҕайы ыстатыйалары, туох эрэ маннык быһаарыылаах, дириҥ суолталаах өйдөбүлү даҕаны көрөөччүгэ эбэтэр ааҕааччыга тириэрдэр буоллаҕына, барытын биир да сыыс тыла суох үчүгэй баатык суруйан көспүт буолар. Ол суруйарын киһи сөҕөр. Холобура, кини бу кыра саастаах оҕолорго суруйбут хоһоонноро бу кинигэҕэ киирбиттэрэ. Ол үчүгэй баа хоһооннор чуораанчыкка таххыбыттара эрдээҕитэ. Уонна бу Хотун Төҥүлү диэн хомурунньугу бу эмиэ 70 сааһыгар анаан таһаарбыта. Киниэхэ бииргэ үөрэммит оҕолоро көмөлөспүттэрэ бары. Төҥүлү туһунан ырыалары Төҥүлү эргин суруллубут ол нэһилиэк бэйэтин суруйааччыларын, үксүлэрэ ноор мелодистарын, толорооччуларын ырыаларын. Бу аҕыйах кинигэни суруйбута диэбит. Билигин суруйбут хоһооннорун мин маннык WhatsApp-ка ыыппытын, игин барытын хомуйаммын бэчээттээн 40 илииһи бэчээттээн таһаарбытым. Элбэх оннук кини тута хоһуйуута наһаа элбэх. Ону хорох ардыгар онтугата наһаа үчүгэй ис хоһоонноох буолар. Ону таһынан кини элбэх баайы ити уочарканы суруйар этэ. Бэйэтин төрөөбүт дойдутун дьонун да туһунан, артыыстар да тустарынан, дьиҥинэн итини кини наһаа үчүгэйдик суруйар эбит. Хантан бириэмэ булар эбитэ буолла? Суруйуу. Наһаа элбэҕи суруйар этэ. Бу биһиги бу туохпут тустарынан, кырдьаҕас артыыстарбыт туһунан, театр туһунан сөптөөх наһаа элбэҕи суруйбута. Уонна кини дьэ патриот, Мэҥэ Хаҥалас патриота, Төҥүлү, Төҥүлү патриота. Туох даҕаны бу Төҥүлүтүн дьоннорун сэргэстэрин туһунан ордук бу культура, искусство сыһыаннаах дьоннор тустарынан, күүстээх дэһээккиннэр тустарынан элбэх суруйуулары суруйбут киһи эбит. Онон Холобур, билигин этэр буоллаха Ыстапаан олох биһиги сахалар дьиҥнээх патриоппут. Хаамай патриоппут. Ыстапаан барахан бу туох да күүстээх баа кинигэни таһаарбыта. Махтанабын дьылҕабар диэн. Онно да манна даҕатан эттэххэ Ыстапаан олох бэйэтэ эпоха курдук киһи. Ол кини киһини оттон биллэн турар үлэтинэн хамнаһына сыаналыыр буоллаҕыҥ дии. Ол курдук үлэ бөҕөнү үлэлээбит бу биһиэхэ сахаларга туох даҕаны элбэх улахан дьыаланы хаалларбыт киһи. Кини суруйааччы, артыыс, организатор, учуонай. Туох даҕаны бу киһиэхэ холобур бу айылҕаттан бэриллиэхтээх күүс барыта бэриллибэт киһи. Ону мин бу бу кини туһунан кэпсиэбин иннинэ бу бэйэтин туһунан аҕыйах тылы суруйбутун ааҕыахпын баҕарабын. Ыстапаантан ордук салайааччыны хантан булан ылаарыгыт өссө коллегияламмыт буола-буолаҕыт бирикээскин көннөр диир. Дьахай бат. Хэпт. Кырдьык, Ыстапаантан ордук салайааччыны хантан булуоххутуй диир. Ыстапаан цирканы олохтоотоҕуна кини олохтуоҕа тэрийдэҕинэ, саха фильми тэрийдэҕинэ кини тэрийиэҕэ диэн күүстээхтик эппит буолла бу кытаанах дисциплина Екатерина Сидоровна. Аны Евгений Саин эппитэ бар. Бириэмэҥ оннук элбэх дуо? Ол бу хаһыаты өссө бэйэҥ харчыгар атыылаһа-атыылаһа ньирбинии олорума, бараҥ үлэлээ диир. Мучин эппитэ баар. Ыстапаан эн олус үлэһит киһигин. Ордук саныыллар диир. Кырдьык ордук саныыллар этэ. Үлэлииргин эрэ бил. Үлэҕинэн дакаастаа. Ол бу аайы кыһалыма диэн. Ити убайа Мапый Баһылыс Мучин эппитэ. Ыстыт кэми онтон бииргэ үлэлээн кэлбит Андрей Савич Барахан эппитэ баар. Туох диэн. Дьэ эмиэ кимэн эрэллэр диэн. Дьэ эмиэ кимэн эрэллэр диэн. Олох бэринимэ инниҥ диэкки бараргын бил. Хөптө. Тохтуоҥ, оборчоҕо ботторуоҥ диэн. Онтон хос-сотору уустук буолуо диэн. Олох кимэн истиэн, тохтоомо диэн. Эн тула араһаны бартан кэпсэтиэхтэрэ, онно олох киирэн биэримэ диэн. Дьэ холобур, хубу курдук үлэлээн-хамнаан кэлбит киһи уонна те мин аҕыйах ити туохтарбыт буолла, бастыҥ дьоннорбут буолла. Кинилэр ити эппит, хаҥарбыт Ыстапаан туһунан тыллара. Кини кыһыл Ньурбаҕа үлэлээбитэ. Онтон Ньурбаттан кэлбитэ, кырдьык Ньурбаҕа олох таһымнаах киһи. Ол гынан баран бу Ньурбалар тустарынан бу кинигэ, бүтүн кинигэ суруйбута дии бу. Хатыламмат түгэннэр, умнуллубат айаннар диэн. Ньурбаҕа хиллэн Ньурба театра наар гастроллур театр буолла. Ол туһунан бу кинигэ суруйбута. Манна наһаа үчүгэйдик ахтар. Кинигэлэрин холобура туох диэхпиний сөбүй ахтан санаан аастахха умнуллубат түгэн умнуллубат айаннар хатыламмат түгэннэр итинник үчүгэйдик ааттыыр бу төрөөбүт тыл орһуорунан диэн уопсай ааттаах хотун төҥүлү диэн бу тугун ааттаабыта уонна ити улахан таһаарбыт кинигэтин махтанабын дьылҕабар диэн ааттаабыта ити хайда эрэ эмиэ барытын оннук ити бүтэһик сүрүн кинигэтэ буоларын эмиэ өйдөөбүт курдук. Онно биһиэхэ кини, кини аатын культура дьиэтигэр биэрбиттэрэ Тоҥулга уонна онно улахан баай стендэ оҥорбуттара. Онно миэхэ эппиттэрэ дьэ Степан тылыттан маннык биһиэхэ девиз наада диэн. Ону мин девиһи хайда эрэ баҕар Степан туох эрэ маннык туох эрэ төрөөбүт дойдум төҥүлүттэн ылыгын диэбиттэрэ. Ону мин хайда эрэ туохтаабатаҕым наһаа девиз курдук буолбатах харта барыта руккаттан биллэр курдук уонна Степаҥҥа бээтигэр буолбатахча кыра оҕоҕо подросток ыһыйдаа дии оннук диэнаабытым онтон улаатан кини сайыннаҕа олоҕу биллэҕэ улахан сааһыгар тиийдэҕэ дии барыта таһаарыылаах улахан киэҥ эйгэлээх үлэтинэн. Ол иһин мин махтанабын дьылҕабар диэн кинигэни ыламмын онтон ылыахпын баҕарбытым уонна ааҕан испитим бастакы сирэйигэр булан ылбытым. Уол оҕо буолан, төрөөн, ыал буолан, кэргэннэнэн, оҕолонон, үлэни-хамнаһы кыайа тутан кэллим диэн. Холобур итини кыратык кылгаппытым быһыылаах. Онтон уол оҕо буолан, орто дойдуга төрөөн, үлэни-хамнаһы кыайа тутан кэллим диэн ити этиитэ киниэхэ бу олоҕун барытын өйдүүргэ дьоҥҥо төрүөт биэрэр ис хоһоонноох дии санаабытым. Боростой курдук ол гынан бара хайдар эмиэ бээтин майгытыгар сөп түбэһэр курдук дии санаабытым. Ыстапаан олох дьиҥнээх күүстээх алайааччы киһи киһитэ. Эппитим курдук кини биир хардыы бу олохтон инники испит киһи, ол иһин кыайан өйдөмөтөх киһи. Онон чэ Ыстапаан төһө даҕаны биһиги кэккэбититтэн суох буолбутун иһин кини биһиэхэ им биир билигин чаҕылхай сулус курдук. Тоҕо диэххэ наһаа элбэх оҥорбут киһи. Биһи артыыстар ол артыыстыыр эрэ буоллахпыт, режиссер тугу эппитин эрэ толоробут. Онтон Ыстапаан бэйэтэ өйүнэн-санаатынан эптэ, инициатива көтөҕөн эптэ. Салгынтан цирк олохтообут киһи, салгынтан саха фильм олохтообут киһи. Бу күүстээх дьыала буолбатах да, олор биһи сахалар сайдыыбытыгар бу ис турукпут, духовнаспыт, өйбүт-санаабыт, культурабыт сайдыытыгар, сиэрбит-туоммут сайдыытыгар туох-даҕаны улахан күүстээх эрэ ыыппыт уонна оннук суолу хаалларбыт киһи. Биһиги Степаммыт барахсан. Бу харыйаны өрдөөҕүтэ Степан чэ уонтан тахса сыл анараа олоппута кыра харыйаны аҕалан. Уонна Саҥа дьылга эрдэттэн искусственнай елканы улаханы туруоран наар симиир этэ дьиэбит таһыгар. Бу харыйа онно кыра этэ уонна кини күлүгэр кыра гирляндалаах турааччы. Онто бу кэнники улаатан ол харыйабытын аны туруорбат буолбут, ол искусственнай харыйабыт алдьанан да бүппүтэ. Онто өйбүт буола улаатан тахсыбыта үчүгэй баҕайы. Уопсайынан бу территорияҕа элбэх баҕайы маһы Степан бэйэтэ чэ миэстэлэрин уларытаан игин олордуталаабыта. Тидьиэбит кэннинээҕи хатыҥнары туохха антара биир маннык харыйа аннараа диэки эмиэ баар. Дьиэбит кэннигэр биир талах баарын сыл аайы кырыйан маннык үчүгэй баҕайы фасоннаан үүннэрбитэ. Уонна ити кэнники сылыгар сайын ону быһан кэбиспитэ. Хайдах эрэ оһоччо кыаттарбат арыычча үрдээбитэ эҥин буолуо баҕар. Оннук айылҕаны наһаа таптыыр уонна наһаа элбэх сибэккини үүннэрэр. Наһаа маннык даачабыт кини баарыгар олох үүнээйитэ көстөр өт үүнээйитэ даҕаны, сиир-аһыыр үүнээйитэ даҕаны элбэх этэ дьиҥинэн. Онно бириэмэ бөҕөнү ыытар этэ. Сарсыарда эрдэ туран эбэтэр биһигини барыбытын хамаандалаан оннук билигин бэйэбит оҕолор бэйэлэрэ үүннэрэллэр сибэккини уонна оҕуруот аһын. Оттон билин атын үйэтитиитигэр сүрүннээн то бары бииргэ дьиэ кэргэн хайыыбыт, кыһаллаатыбыт. Ийэм билигин биһи тутаах киһибит. Кини көмөтүнэн, оттон кини эппитинэн тон Степан Николаевич Сивцев оллу аатын үйэтитэбит. Быйыл бу юбилейгар анаан өттүмэ саһагар эмиэ бу Саха фильмҥа мемориальный доска аһыллыахтаах Үйбалта чыһылаҕа. Отуйун Үйбалтатыгар. Оннуттан туох буола. Кини оҥорбута элбэх буолан, онтон миһэн абар өссө үлэлээн иһиэхэ да ититтүгэр. Степан Николаевич арый эрдэ биһиги кэккэбититтэн барбыта. Ол эрээри кини оҥорбут дьиэтэ үрдээх элбэх. Вот кини артыыс быһыытынан туохтара манна щепки бүтэрэн кэлэн баран Ньурбаай кыһыл үлэлииргэ уонна бу Саха кэлэн үлэлииргэр Алтуон Холло Саха театрыгар обраһы арыйбыт киһи буолар. Дьон сэҥээрэр киһитэ. Аны бу кини курдук киһи ысуу-атаа буоллар саха циркатын уонна бу саха фильмени фильмени оннуттан хамсатар ол суустук буолуо эбитэ буолуо. Онон бэйэтин кэмигэр кини бэйэтин республикатын тапталлаах дойдутун иннигэр бэйэтин гражданскай иһин олус тобус-толус толорбут кини кини ааҕабын. Онон кини аата хаһан да умнуллуохтаах. Дьэ, кыаллар буоллаҕына биһи куруута этэбит бу саха фильми төрүттэспит киһи быһыытынан кини аатын саха фильм иҥэрэр тоҕо табыллыбыай диэн онон мин түмүктүүбүн. Ата бу кими? Здорово, Прасковья Ивановна. Ис үөс, дьэ Төксө, төксө. Николай Артемьевич, пожалуйста, бу үлэлиир объеккын көр. Прасковья Ивановна, биһиги Өлүөхүмэлэри кытта дуогабардаһаммыт, онно бараммыт мас кэттэрэммит. Өлүөнэ устун уһааран аҕалбыт манна бэйэбит уолаттарбытыгар хайыттарыахпыт. Онон хайаан даҕаны айах кэмиһинэн саҥа баазаланыахпыт.